Shetani atalia mama yake. Laba chidiwa cha Yesu. Yesu ni mwamba. Yesu ruazi. Lindako. Wowe byuma kubagena maso ndikuba nabetala. Abo wansinsi. Abali kuleve no mujise wansetala. Bas. Wakulu mujiwanike tulabe. Abali wakulu mweka abeno wansi ebere wansi. Nengere chirieri wakulu. Mumira Yesu gwali wakulu. Ali wakulu. Bas. O wansi wanika wakulu wansi. O wakulu teka wansi. Labechiri wansi. Wuma kwa wanseno. Lindako. Kati ogenda kola boti. Mwena muse wansi. Ngenda kwogera nti wakulu. Wansi. Tutegereganye. Tugezemu. Wansi. Wakulu. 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 Si wakulu. Wansi. Wakulu. Si wakulu. Si wakulu. Wansi. Wakulu. Wansi. Wakulu. Si wakulu. Glory be to Jesus. Wakulu. Abo wansi mubere na amatu ngambia wakulu. Wakulu. Wansi.
wansi, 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 wakuru, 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 wansi, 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 wakuru, wakuru, wansi, wakuru, wansi, wakuru, wansi, wansi, wakuru, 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 wansi, Bwana asifiwe. Emirimo yawe kankorera ruhanga ryampenga birano wanika bakuru mugana ngenda korera kwe ruhanga ryampenga birano kankorera ruhanga emirimo yawe kankorera wamani ryampenga birano kankorera ruhanga emirimo yawe kankorera ruhanga ryampenga birano kankorera rikwera emirimo yawe kankorera ruhanga ryampenga birano kankorera ruhanga emirimo yawe kankorera ruhanga ryampenga birano wanika mikono netara ya wakuru atwara ekitibwa kankorera ruhanga emirimo yawe kankorera ruhanga ryampenga birano wanika bulungi kubanga banori mukuru wesa kitibwa Yesu tuwafira bwerere owatuferere tiyafera busha kankorera ruhanga ryampenga birano kankorera ruhanga emirimo yawe kankorera ruhanga ryampenga birano omugabe Dawudi akakukorera emirimo yawe wamuherezenga birano kankorera ruhanga emirimo yawe etakaririye ryampenga birano omugabe Dawudi akakuhereza emirimo yawe wamuherezenga birano kankorera ruhanga emirimo yawe kankorera ruhanga ryampenga birano tindishwara kweshongora izina ryawe tindigira abakugamba kuwankuzire mbwenu kambera muzire muzima ukabananye shokankunda nikwitwa tindishwara kweshongora izina ryawe tindigira abakugamba kuwankuzire mbwenu kambera muzire muzima ukabananye shokankunda nikwitwa tindishwara kweshongora izina ryawe tindigira abakugamba kuwankuzire mbwenu kambera muzire muzima ukabananye shokankunda nikwitwa tindishwara kweshongora izina ryawe tindigira abakugamba kuwankuzire mbwenu kambera muzire muzima ukabananye shokankunda nikwitwa tindishwara kweshongora izina ryawe tindigira abakugamba kuwankuzire mbwenu kambera muzire muzima ukabananye shokankunda nikwitwa tindishwara kweshongora izina ryawe tindigira abakugamba kuwankuzire mbwenu kambera muzire muzima ukabananye shokankunda nikwitwa tindishwara kweshongora izina ryawe tindigira abakugamba kuwankuzire mbwenu kambera muzire muzima ukabananye shokankunda nikwitwa ayanyihire Yesu ayanyihire Yesu jakumaguyimbise ayatwire bantu mwe ayanyihire Yesu jakumaguyimbise
ayatwire soroti ayatwire Yesu yaguma muyimbise ayatwire Kampala ayatwire Yesu yaguma muyimbise ayatwire Kanani ayatwire Yesu yaguma muyimbise ayatwire Batumwe ayatwire Yesu yaguma muyimbise ayatwire Minyeto ayatwire Yesu yaguma muyimbise ayatwire Kaka ayatwire Yesu yaguma muyimbise akansanga Ntinemani ayatwire Yesu yaguma muyimbise akansanga Ntinebantu ayatwire Yesu yaguma muyimbise Yesu akansanga Ntinemagara ayatwire Yesu yaguma muyimbise akansanga Nyamuchome ayatwire Yesu yaguma muyimbise akansanga Nyamwirima ayatwire Yesu yaguma muyimbise akansanga Nyamurwire ayatwire Yesu yaguma muyimbise akansanga Nyamuboro ayatwire Yesu yaguma muyimbise akansanga Ntinerugendo ayatwire Yesu yaguma muyimbise Sitani kakuguruka ndeka tochimbasa emirimo yawe kandi makashango Ntinerugendo naguruka wanikatala Sitani mudurire Sitani kakuguruka reka tochimbaza emirimo yawe kandi kashango Ntinerugendo naguruka nazo wa Yesu weza yampumuriza Sitani kakuguruka reka tochimbaza wanikatala buka wabuka nakona kaguruka abasire banje bawaho amanyangu wampangura naguruka nazo wa Yesu yabo museyire weyagalire mu Sitani bulokozi kakuguruka reka tochimbaza emirimo yawe kandi makashanga Ntinerugendo naguruka nazo wa Yesu weza yampumuriza Sitani kakuguruka reka tochimbaza weyagale Nashuro kushechererwa naguruka nazo wa Yesu Sitani kakuguruka reka tochimbaza emirimo yawe kandi makashango Ntinerugendo naguruka nazo wa Yesu weza yampumuriza Sitani kakuguruka reka tochimbaza mirimo yawe no musharati wagumpa washashuro kushechererwa washashuro kushunganwa wanjekane chishwaro naguruka nazo wa Yesu weza yampumuriza Sitani kakuguruka reka tochimbaza emirimo yawe kandi makashango Ntinerugendo naguruka nazo wa Yesu weza yampumuriza Sitani kakuguruka reka tochimbaza kumanya kakuguruka reka tochimbasya okenda kunyita ndi muto nako nakaguruka abazire banje bawaho amanyangu wampangura naguruka nazo wa Yesu yabo museyire murungi Sitani kakuguruka reka tochimbaza emirimo yawe kandi wanikatala tuyingira omukaga naguruka nazo wa Yesu weza yampumuriza Sitani kakuguruka reka tochimbaza nizakurwanisa Sitani ruraranjino mungaro nizakurwanisa Sitani Yesu niwe mudumizi Zakuranisa Sitani rurarachira omugaro Zakuranisa Sitani Yesu niwe mudumizi nizakurwanisa embera ruraranjino mungaro nizakurwanisa embera Yesu niwe mudumizi Zakuranisa Sitani rurarachira omugaro Zakuranisa Sitani Yesu niwe mudumizi okumanya nizakurwana ruraranjino mungaro nakombati najijwire Yesu niwe mudumizi Zakuranisa Sitani rurarachira omugaro Ranisa Sitani Zakuranisa Sitani Yesu niwe mudumizi Yesu munyweze
kwakira Yesu eshani yegitwa kwakira yimuse tabaza ya yimuse mikono jo oyingide omukago oyingide amafuta g'okuzukira oyingide amafuta g'okuzukira wanika ddala mugambe Yesu nyingide amafuta g'okuzukira oyingide amafuta g'okuzukira oyingide amafuta g'okuzukira otyo oyingide amafuta g'okuzukira langirira amafuta g'oyingiddemu yimusetala yowona woli sukume sala oba oli muweereza oyingidde amafuta g'okuzimba oyingidde amafuta g'okuzimba oyingidde amafuta g'okuzimba otyo oyingidde amafuta g'okuzimba oyingidde amafuta ga capital wo oyingidde amafuta ga kutwala mu bibyo oyingidde amafuta amapya fresh anointing oyingidde amafuta ga promotion yimusa bulungi ettalalangira waliwo woofa waliwo woolaga oyingira klasi langirira obuwanguzi Yesu yabukolera obuwanguzi Yesu yabukolera wanika. Victory belongs to Jesus. Only band. Wanika kiriza Katonda twazze mu mwoyo ogutasaganamu omwoyo oguva ku ddaala okugenda ku ddaala. Nzikiriza Katonda nti ova ku ddaala ogenda ku ddaala. Nzikiriza Mukama nti watambulidde bwereere. Kino bwekiti tekibaawo. Yesu wange bano bonna nga bw'obalaba bakkiririza mu musaalaba, bakkiririza mu atonement, bakkiririza mu ssaddaaka gye wawaayo, bakkiriza nti it was worth. It wasn't easy, but it was worth. Wakitukolera yimusse emikono n'ettabaazayo. It is your moment with God. Yogera ne Katonda ng'ebigambo biva ku mutima gwo. He said it is finished. It is upon us to perceive it that it was finished at the cross. Era ng'oyimusiza ettaala eyo, ng'oyimusa eddoboozi lyo abataliga nti ani omulala awulira. Amaanyi g'ekigambo kya Mukama waffe Yesu
gakuyingiramu agagamba nti kiwedde. Kyabonyaabonya taata wo, kyabonyaabonya maama wo, kyabonyaabonya bajjajjaabo, gwe tekiyinza kusobola. Ng'oyimusiza etabaaza mugambe Yesu nyingiramu gwe, mugambe Yesu nyambala omusaayi gwo, mugambe Yesu nyambala amaanyi go, mugambe Yesu nyambala obuyinza bwe wampa. Yagamba nti laba nkuwadde obuyinza okulinnyanga ku misota, enjaba zonna ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe Setaani. So tewali ekinaakukola ng'obubi n'akatono. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, laba abantu bano abassaamu ekitiibwa omwana wo. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, laba abantu bano abassaamu ekitiibwa omulimo gw'Omwoyo Omutukuvu. Kitange gwenyimirira nga mpeereza bulijjo, weereza amaanyi, weereza amaanyi kiggwe leero, weereza amaanyi kikutuke leero, weereza amaanyi, weereza amaanyi Mukama. Abasinga obungi abasuze wano bavubuka tebaagala kubba, baagala ssente n'omukisa okuva wuwo. Yimusa emikono gyo, yimusa etabaazayo, mugambe taata bw'obanga si gwe onompa, then kitegeeza onvuddemu. Naye yagamba nti buli asaba aweebwa, tagenda kuvaamu kubanga si y'embala ye, tagenda kuvaamu kubanga si y'enkola ye. Essaala gye tusaba tetugisabangako, tusaba essaala atukuume nga tuli balamu. Pulojekiti ya Pentagon tugimalirize, tuddemu tukuŋŋaane bwe tuti mitwalo na mitwalo, nga Pentagon ewedde nga naffe gye tusula wa mulembe.